Ona chi basgan Cain Owen at Ben Ahmun. O, mae di twyllio Ryan Astles! A di codi'r bêl yn hyfryd dros Ben Paul Harrison. Mae Ahmun eto di cipio'r meddiant. Wood yn edrych am yr ymysodwr. Dyma ni, Ahmun yn clir. Mae yna gymor, Halling sy'n y canol. Lewis Halling i Pen-y-bont! Hyfryd! Hyfryd! I Pen-y-bont! Ddeitho ail gyfle i godi'r bêl at yr ochr fella. Ahmun! Ben Ahmun! Hir Ahmun. Ahmun mewn i'r cwrt Cosby. Mike Parker gyda gyd! Mae'n syrthio'n garedig i Lewis Halling. Mae'n Frank Sinatra, fly me to the moon, Ahmun, efo'r poli. Ond ddim yn Cymru mantais gyda ail gyfle Ben Ahmun dros Ben Pawb ac yn sgorio gol wych